Wiosna w tym roku nas nie rozpieszcza. W kwietniu były przymrozki, a w maju duże opady deszczu. Skutki widać gołym okiem. Rowy pełne wody, podtopione działki, zalane pola. Trudna sytuacja występuje m.in. na budowie zachodniej obwodnicy Radomia. Woda zalewająca teren budowy spowodowała wstrzymanie części prac ziemnych. Rzeka Radomka wystąpiła ze swoich brzegów i zalała część budowy znajdującej się zarówno na terenie gminy Jedys, jak i na terenie gminy Zakrzew, co jakby nie było bardzo utrudnia w chwili obecnej prace związane z tymi robotami ziemnymi, które mieliśmy tutaj wykonywać wczesną wiosną. Niektóre miejsca na budowie zostały zalane wodami spływającymi z pól, rowów melioracyjnych i rowów odwadniających pola. Prace ziemne trzeba było ograniczyć, a dodatkowo wypompować wodę z terenu budowy. Uruchomiliśmy pompy, które wypompowują z tych miejsc zalanych wodę. W tym przypadku znajdujemy się przy obiekcie MS5 na rzece Radomce, gdzie ta woda jest pompowana do rzeki Radomki, następnie odpłynie dalej i pozwoli nam budować to dalej. Problem z zalewaniem pól mają przede wszystkim rolnicy. Odwiedziliśmy z kamerą gospodarstwo państwa Jurczaków, gdzie zalegająca woda poczyniła szkody w uprawach. Na chwilę obecną mamy zalane ziemniaki, zboża, które są wsiane u sąsiada, tak jak było widać na polu. Tak samo woda stoi, jeszcze nie wsiał zboża żadnego. Także jak widać było, wodę przekopujemy sobie sami, żeby z pól schodziła. Gospodarze sami wykopali niewielki rów odwadniający, ale główny rów melioracyjny na ich terenie jest zarośnięty i niedrożny. Mieszkańcy liczą na pomoc Urzędu Gminy. Myślę, że ktoś po tym reportażu może się zajmie tymi rowami, w końcu to oczyszczą, żeby jakoś można było działać na tych polach. Zapytaliśmy w Urzędzie Gminy, kto powinien zajmować się udrażnianiem rowów. Jeśli chodzi o te lokalne podtopienia, to w tej chwili jest to przede wszystkim spowodowane niedrożnymi urządzeniami melioracji szczegółowej, które zgodnie z prawem wodnym ich konserwacja należy do właścicieli nieruchomości, czyli rolników. Mogą oni to robić poprzez spółkę wodną, bądź też poprzez własne działania. Niestety spółka wodna działa tylko na terenie około 10 sołectw, tych najbardziej, można powiedzieć, północnej strony gminy, najbardziej rozwiniętych rolniczo. Państwo Jurczakowie chcieliby płacić składki do spółki wodnej, gdyż uważają, że są to niewielkie koszty. Jednak kilka lat temu mieszkańcy sołectwa, niezadowoleni z działań spółki, zdecydowali o tym, aby zrezygnować z udziału w spółce wodnej. My zostaliśmy na lodzie, bez niczego, nikt się tym nie zajmuje. I nie płacimy teraz od 2 lat, żadne składki nie przychodzą i raczej tak zostanie. Tymczasem Urząd Gminny może pomagać doraźnie, gdy na przykład podtopienia wpływają na drogi gminne czy zalewanie posesji. Może także czyścić rowy przydrożne. Były interwencje bodajże we Wsoli. W Piastowie też ostatnio czyściliśmy rowy, jeszcze przed tymi deszczami. Dzięki temu chyba w tej wsi nie było jakichś większych podtopień gospodarstw. Także sukcesywnie w tej chwili, nawet jak budujemy drogi, to są to już od kilku lat drogi z pełnym odwodnieniem. Trudna sytuacja występuje również przy jednej z posesji w Piastowie. Tutaj urządzenia melioracyjne są niedrożne. Woda powinna być odprowadzana z nich do Radomki, a jednak w większości zalega. W tym przypadku problemem jest to, że poszczególne rowy pozostają w zarządzie różnych osób i instytucji. Tutaj jest, można powiedzieć, pewien bałagan, jeśli chodzi o stan własności na rowach. Częściowo rowy są pod jurysdykcją starosty, bo są Skarbu Państwa, częściowo są prywatne. Drogą w Piastowie i znajdującymi się pod nią przepustami zarządza Starostwo Powiatowe w Radomiu. Znajdujemy się przy jednym z przepustów pod drogą powiatową, który to odprowadza wodę z przydrożnych rowów do rzeki Radomki. Natomiast w momencie, gdy ta ilość wody była zbyt duża, przez przepust woda przepływała, natomiast znajdujący się rów, który biegnie przez pola mieszkańców czy rolników, którzy tutaj jest podobno, ja go do końca nie widziałem zdjęcia, jest zarośnięty, niewyczyszczony, więc ten przepust, którą wodę przepuści, ten rów nie jest w stanie jej odebrać i jest problem z tym, że droga i mieszkańcy są tutaj zalewani. Ale gdyby po tym, jak woda odejdzie, okazało się, że ten przepust jest niedrożny, Zarząd Dróg Powiatowych Powiatu Radomskiego zobowiązał się do tego, że tą sytuację zmonitoruje. Jeżeli będzie taka konieczność, ten przepust zostanie naprawiony. Jak więc rozwiązać problem zalewanych niemal co roku pól? Jak mówią nam mieszkańcy gminy, na przełomie 2014 i 2015 roku pojawił się pomysł,
aby gmina zakupiła koparkę, która posłużyłaby do przekopywania i udrażniania zarośniętych rowów melioracyjnych. Jednak ten pomysł będzie trudny do zrealizowania. Wydatkowanie pieniędzy tylko i wyłącznie na oczyszczanie rowów melioracyjnych myślę, że nie wchodzi w grę. Taka koparka na pewno by się przydała. Musi to być jakoś jednocześnie skonsolidowane z działalnością właścicieli tych rowów, ponieważ gmina sama nie udźwignie na pewno możliwości, ze względu na możliwości finansowe tego przedsięwzięcia. Może to zrobić, mówię, w obrębie dróg gminnych, rowów przydrożnych, natomiast ze względów właśnie tych finansowych i formalnych nie bardzo może wejść w tereny prywatne. Pracownik Urzędu Gminy deklaruje pomoc, jednak zastrzega, że będzie to możliwe dopiero po zejściu wysokiej wody. Obecnie teren jest zbyt grząski, aby wjechał na niego ciężki sprzęt.